2021 hk'awꞈ, February ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, htawˇ laˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 7 ka naˉ 12. Hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, tawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬliˇtawˇhkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˉ lawˉ tanˬ te-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ, hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo a loˉ shiˍ tiˉ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ leh shaˍ dawˆ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Teˇ nyi htaˇ, a loˉ shiˍ tiˉ hawˉ paˍ chi shaˍ dawˆ hawˉ paˍ geh shaˍ teˇ cawehˬ yuˬ caˇ ve yoˬ. Shaˍ teˇ cawehˬ yuˬ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ chi ve awˬ hk'aˇ maˇ biˇ heˆ tehꞈ yawˇ dawˇ ve. Chi pa taw, tsuhˇ tuˇ htaꞈ tsuhˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ cawehˬ maˇ biˇ law ceˇ. Chi pa taw, yawˇ lehˬ hk'aˆ sheh geh k'ai leh k'oˆ piˇ ve, Nawˬ ve hk'aˆ yaˇ shaˍ dawˆ hawˉ paˍ chi teˇ g'aˇ chi awˬ shaˍ teˇ cawehˬ k'oˆ leh teˇ cawehˬ hpfuhˇ hk'a biˇ piˇ-a ve kaꞈ, shaˍ teˇ cawehˬ hk'a biˇ maˇ keu laˇ law tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yawˇ htaꞈ meuˆ k'oˆ piˇ ve. Chi pa taw leh, hk'aˆ sheh kaꞈ shaˍ dawˆ hawˉ paˍ ca kuˬ ve yoˬ. Nawˬ vaꞈ dawˆ hawˇ ve, nawˬ shaˍ dawˆ hawˇ ve, nawˬ awˬ hk'aˇ hk'a biˇ maˇ te ceˇ vaˬ, chaw a loˉ te hawˉ paˍ k'oˆ chehˇ ve k'o, ngaˬ shaˍ hk'aˇ hk'a biˇ hk'a biˇ tiˉ te hawˇ-a ve k'oˆ ma hk'aˆ sheh-a k'oˆ ve. Chi hpaˇ k'oˆ ve, Tsuhˇ nyi ve maˇ biˇ law ceˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e ve htaꞈ tsuhˇ ve le k'oˆ ve. Ngaˬ tsuhˇ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ tsuhˇ tuˬ maˇ cawˬ leh hk'aˬ hk'e te shaˍ tsuhˇ hawˇ ve le. Ngaˬ yawˇ geh a loˉ shiˍ teˇ cawehˬ yuˬ-a leh, a loˉ shiˍ teˇ cawehˬ ve naˍ naˆ hk'a shuˍ ehˉ te nuˇ-a leh, shaˍ teˇ cawehˬ te hawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˆ sheh chi a loˉ shiˍ hawˉ paˍ k'oˆ piˇ, Nawˬ ve a loˉ shiˍ k'awꞈ tsuhˇ nyi tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yawˇ chi a loˉ shiˍ teˇ cawehˬ maˇ biˇ biˇ-ehˍ te leh hawˉ caˇ ve pa taw, yawˇ ve tsuhˇ nyi htaˇ yawˇ ve maˇ biˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, hk'aˆ sheh lehˬ shaˍ dawˆ hawˉ paˍ htaꞈ aꞈ kehˉ a loˉ shiˍ tiˉ hawˉ paˍ teˇ g'aˇ htaꞈ meuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aˇ maˇ biˇ biˇ-ehˍ te-a leh, shu geh k'o awˬ hk'aˇ hk'a biˇ-ehˍ heuˆ gaˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, meuˉ piˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ awˬ paˉ awˬ k'o, a shu yawˇ paˉ awˬ k'o maˇ biˇ kaꞈ, shu paˉ awˬ k'o biˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ heuˆ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve yoˬ. Tawˇ paˉ g'a k'oˆ k'o, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, kawˇ shaˉ te caˇ ve, teˇ nyi ve mvuhˇ shawˉ hpawˇ 8 naˍ riˍ, mvuhˇ shawˉ hpawˇ 4 naˍ riˍ, mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ 4 naˍ riˍ, teˇ nyi 8 naˍ riˍ g'a te ve, 8 naˍ riˍ te htaˇ awˬ hpfuhˇ chi ma g'a ve k'oˆ kaꞈ, kanˉ te ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hk'a biˇ maˇ te gaˇ gaˇ te leh, 8 naˍ riˍ te ve awˬ hpfuhˇ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ geh heuˆ gaˇ ve, laꞈ taˍ hpfuhˇ ha pa hpfuhˇ caˇ ve chaw teˇ hpaˍ yoˬ law k'o kaꞈ, teˇ nyi ve k'o shaˉ naˆ g'a taˆ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a leh shawˍ teh ve kaꞈ, mvuhˇ shawˉ shaˉ naˆ k'ai kaꞈ hk'awꞈ nawˉ leh ve, mvuhˇ hpeuꞈ shaˉ naˆ k'awꞈ k'awꞈ la k'o naꞈ ve, awˬ yanˇ k'o hk'a biˇ maˇ te, ha pa peuˬ k'o ha pa hpfuhˇ hk'a biˇ heuˆ gaˇ leh kanˉ te ve teˇ hpaˍ, chi ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ awˬ to hpawˇ lo maˇ biˇ biˇ te shu hpawˇ lo hk'a biˇ dawˇ law puiˉ ve chaw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma hk'aw cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le. Maꞈhtehˍ liꞈ 7:12 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve, shu nawˬ htaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve, shu nawˬ htaꞈ te laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, nawˬ awˉ lawˉ peuˬ g'a te piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ liˇ tawˇ hkawˇ, awˬ lawn k'o, tawˇ hkawˇ chi teˇ hkawˇ lehˬ, awˬ liˇ tawˇ hkawˇ liꞈ leh G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ liꞈ awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, shu awˉ lawˉ ngaˬ htaꞈ daꞈ ve awˬ ceuˬ te laˇ piˇ k'oˆ ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ. Shu awˉ lawˉ ngaˬ htaꞈ haꞈ laˇ piˇ k'oˆ ve maˇ cawˬ. Nawˬ awˉ lawˉ shu htaꞈ g'a haꞈ ve, nawˬ awˉ lawˉ shu htaꞈ daꞈ ve g'a te piˇ ve, awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aw ceh teˇ cuˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha kaꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˉ lawˉ haꞈ leh ngaˬ hui awˬ pon Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve, 1 Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 4:10 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˆ, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ ngaˬ hui awˬ pon peu laˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-awˬ mehˍ, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ-awˬ mehˍ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui awˉ lawˉ G'uiˬsha htaꞈ ca haꞈ k'oˆ chehˇ ve mehˆ, G'uiˬsha awˉ lawˉ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a-oˬ ve pa taw, ngaˬ hui k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˉ lawˉ tiˉ te laˇ ve yoˬ. Yawˇ awˉ lawˉ tiˉ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ, a shu yawˇ g'a tuˬ tiˉ taˇ dawˇ nyi le. After me, ngaˬ peuˬ htehˆ nawˬ mehˍ, ngaˬ peuˬ htehˆ nawˬ mehˍ k'oˆ leh lawˇ hpaꞈ uiˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve aꞈ kehˉ, a lo, nawˬ awˉ lawˉ, nawˬ awˉ lawˉ, shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ neˬ maˇ te piˇ ve teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve, မူရင်းကောင်းမှ မိတ္တူကောင်းမယ်. Ngaˬ hui kawˍ piˍ kuˇ ve naˉ, kawˍ piˍ te ve, copy te ve, htaiˇ chaw k'o เอกสาร te ve k'oˆ ve hehˉ le. Ngaˬ hui ve htawˇ g'euˆ yuˬ leh oˇ kaˬ lo copy ca te ve teˇ yanˇ, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ peuˬ ve yuˬ k'ai ve liꞈ mehˆ maˇ tawˆ daꞈ k'o, oˇ kaˬ lo kuˇ tawˆ la kaꞈ maˇ tawˆ daꞈ. Oˇ kaˬ lo daꞈ ve a tawˆ la gaˇ k'o, ngaˬ hui liꞈ mehˆ hk'a leh cehˬ daꞈ ve g'a keu piˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo liꞈ mehˆ cehˬ daꞈ ve tawˆ la g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ chehˇ k'o, teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Shu kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ, nawˬ kaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Chi pa taw nawˬ hui maˇ heuˆ gaˇ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ nawˬ awˉ lawˉ maˇ te piˇ tuˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma heuˆ gaˇ le, daꞈ ve heuˆ gaˇ ve, haꞈ laˇ ve heuˆ gaˇ ve k'o, nawˬ awˉ lawˉ peu daꞈ ve te piˇ, nawˬ awˉ lawˉ peu shu htaꞈ haꞈ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Fix it, fix it k'oˆ ve henˇ ve liꞈ teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo, nawˬ te peuˬ-a ve awˬ g'aˇ hk'e le k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ te k'o, g'oꞈ pa lonˉ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ leh nawˬ bawˇ shiˍ hteˆ ve, bawˇ shiˍ hteˆ leh g'oꞈ pa hteˆ peu piˇ-a ve, nawˬ hteˆ hehˇ k'o, k'awꞈ la ve hehˇ ve yoˬ. Nawˬ a yehˇ hteˆ peu k'o, k'awꞈ la ve kaꞈ a yehˇ k'awꞈ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hehˇ k'awꞈ la ve a heuˆ gaˇ laˇ? A yehˇ k'awꞈ la ve a heuˆ gaˇ laˇ? Oˇ ve a shu aꞈ cawˬ le k'oˆ k'o, a shu nawˬ ngaˬ awˬ to hk'oˆ lo tiˉ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, nawˬ maˇ heuˆ gaˇ ve, nawˬ maˇ hkanˍ gaˇ ve, nawˬ maˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ shu htaꞈ taˇ te piˇ. Nawˬ heuˆ gaˇ ve, nawˬ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ te piˇ. Nawˬ htaꞈ shu hpu taˇ maˇ maˇ taˇ laˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ kaꞈ shu htaꞈ maˇ maˇ taˇ piˇ. Nawˬ htaꞈ shu haꞈ laˇ tcuh gaˇ k'o, nawˬ shu htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ nawˬ haꞈ piˇ. Nawˬ te piˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ nawˬ geh lo k'awꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve awˬ lawn G'uiˬsha Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ shu htaꞈ awˉ lawˉ te piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh, ngaˬ hui heuˆ gaˇ g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon awˉ lawˉ peuˇ te piˇ ve, awˉ lawˉ peuˇ tanˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh mawˬ law. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui htawˇ nawˬ htaꞈ haꞈ miˬ shiˍ la ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ, teˇ nyi le le ngaˬ hui heuˆ gaˇ, hpehꞈ gaˇ, g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ taˍ te piˇ htaˇ hehꞈ, ngaˬ hui geh k'awꞈ la g'a ve yoˬ. Shu nawˬ hui htaꞈ te laˇ piˇ lawˬ gaˇ ve hk'e, nawˬ hui shu htaꞈ oˇ hk'e te piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ leh, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hpawˇ lo maˇ daꞈ ve htaꞈ te piˇ leh, shu geh lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ dawˇ law ve aꞈ kehˉ, ngaˬ hui hpawˇ lo daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te piˇ ve pa taw, shu maˇ daꞈ ve htaꞈ te laˇ htawˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, teˇ nyi ma k'oˆ kuiˬ yaw kuiˬ, k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ, te kuiˬ dawˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tanˬ k'ai g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui te maˇ g'a kaꞈ, nawˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hawˍ ve hk'e le te puiˉ tuˬ ga laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ.